marsiga mööda Jüri tänavat ning tule süütamisega kooli trepil avati kolmapäeva õhtul Võru kesklinna kooli teised olümpiamängud. Täna on rongkäik siit spordihalli juurest mööda Petserit ja Jüri tänavad mööda ja Vabadusest alla kooli juurde ja õues ja siseõues on see avamine. Homme on 10 spordivõistlust, erinevad kergejõustikualad ja reedel on auhinnatseremooni. Kas lapsed jõuavad sporti teha? Nii ja noh. Et mõned on hästi tublid, on sellised keskmised ja on ka natukene kehvemaid lapsi. Aga ma arvan, et kuna meil on need võistkonnad ära jaotatud erinevate vanuseastmete järgi, siis ma arvan, et kõik saavad hakkama, et ei ole probleeme. 19 riigi vahel ära jagatud 454 sportlast hakkavad endisest välja selgitama olümpiavõitjaid, näiteks võitluses tuuleveskitega, võistluses gravitatsiooniga, Karksi nuias, Heliose pimesikus ning veel mitmel seni laiemalt tundmata võistlusalal.